Chwiorydd Adnabyddus Maldwyn. Wrth i eisteddfod yr urdd agosau, a Chymru yn paratoi i heidio i Faldwyn eleni, mae'r arwerthwr Ben Rogers Jones yn argymell ymweliad â thu lleol go arbennig. Un mae'n ei alw yn fan genir farchnad gelf Gymreig. Os ydych yn dod i feifot y gwanwyn hwn ac yn digwydd bod â diddordeb mewn celf Gymreig, yna ewch am dro i Neuadd Gregynog, Tregynnon, rhwng y Drenewydd a Llanfair Caerenion. Mae'r Neuadd yn dŷ sylweddol a hardd yng nghanolbarth Cymru, gyda threftadaeth artistig wych wedi gosod mewn gerddi cofrestredig. Mae Neuadd wedi bod ar y safle ers o leiaf y 18fed ganrif. O'r 15fed ganrif ymlaen, dyma oedd cartref teulu hynafol y Blaenau, neu'r Blains, hyd nes y bu farw aelod olaf y teulu, Arthur Blaenau, yn Hen Lanc, ym 1795. Fe'i trosglwyddwyd yna i deulu Hanbury Tracy, y Sydleys, yn ddiweddarach. Yn y 1840au, fe gafodd y tŷ ei ddymchwel a'i ailgodi yn ei ffurf bresennol. Collodd y teulu Sydley arian yn niwydiant gwlanen y Drenewydd yn y 1890au, ac fe werthwyd y lle i'r arglwydd Joyce a'i cadwodd tan 1914, pan chwalwyd a gwerthwyd yr ystad 19,800 o erwau, yn bennaf i denantiaid y ffermydd a'r bythynod. Ym 1920, prynodd Gwendolyn a Margaret Davies Neuadd Gregynog. Roeddent yn wiresau cyfoethog i David Davies o Landinam, diwydiannwr oedd wedi gwneud ffortiwn iddo'i hun, a datblygu yn un o ddynion cyfoethocaf Cymru yn y 14edd ganrif ar 15. Roedd gan y chwiorydd Davies angerdd dros y celfyddydau, credent yng ngwerth ysbrydol lluniau, cerddoriaeth a llyfrau. Felly yn Neuadd Gregynog, fe sefydlon nhw eu canolfan ar gyfer celf, crefftau a cherddoriaeth, y gobeithiant y byddai'n gwella bywydau'r Cymru ar ôl yr rhyfel byd cyntaf. Dechreuodd y chwiorydd Davies brynu peintiadau o bwys gan arlunwyr argraffiadol o Ffrainc, ôl argraffiadwyr ac weithiau'r hen feistri. Wrth wneud hynny, fe drawsnewidion nhw gasgliad celf genedlaethol Cymru. Fe brynon nhw waith celf gan Rembrandt, Rodin, Renoir, Monet, Pissarro, Cézanne ac yn y blaen, i gyd yn hongian yng Nghregynog. Yn y 1930au, cynhalwyd gwyliau cerddorol yma. Perfformiodd Sir Adrian Boult, Walter Davies, Vaughan William, Gustav Holst ac Elgar gyngherddau yn y Neuadd, gyda'r darnau celf hyn o'i hamgylch. Yn y canolbarth, ymhlith yr ymwelwyr enwog eraill roedd George Bernard Shaw a Joyce Grenfell. Ar ôl ei marwolaeth, fe roddwyd y lluniau a'r cerfluniau i'r genedl, ac maent bellach i'w gweld yn amgueddfa genedlaethol Cymru. Ni ellir gorbwysleisio dylanwad y chwiorydd Davies pan fyddwn yn sôn am gelfyddyd Gymreig a'r farchnad gelf Gymreig. Roedd y Cymry sy'n aml yn cael ei disgrifio fel pobl greadigol a cherddorol, bellach yn gallu mwynhau gweithiau celf gwych o 4 ban byd. Newidiodd ei casgliad agwedd y genedl at gelfyddyd gain. Nid cenedl o gelf a cherddoriaeth frodol, werinol yn unig oedd Cymru mwyach. Yn artistig, fe dyfon ni fyny, datblygu a difrifoli.
Fe ddechreuon ni ddeall celfyddyd gain o 4 ban byd, ac fe ddechreuon ni sylweddoli gwerth celf i unigolion a chymdeithas yn gyffredinol. A chyda hynny, daeth casglwyr, orielau, prynwyr a gwerthwyr. Diolch i'r chwiorydd Davies. Sefydlodd y chwiorydd wasg argraffu hefyd yn Neuadd Gregynog ym 1922. Am 19 mlynedd, cynhyrchodd lyfrau argraffiad cyfyngedig eithriadol, ac maent ymhlith y gorau a argraffwyd yn yr 20fed ganrif. Fe ail sefydlwyd y wasg ym 1978, ac mae hi bellach yn un o'r rhai pwysicaf ac amlycaf ar gyfer llyfrau argraffiad cyfyngedig. Fe gafodd rhai i darlunio gan Sir Cyffin Williams ei hun, oedd yn llwyr sylweddoli bwysigrwydd Gregynog. Mynegodd i edmygedd o'r lle a'r chwiorydd Davies yn ei hunangofiant ei Wide the Sky. Wedi marwolaeth Gwen a Margaret, rhoddwyd y tŷ i Brifysgol Cymru. Mae cyrsiau, cynadleddau a chyngherddau wedi cael eu cynnal yma ers 1964. Ers 2019, mae'n cael ei reoli gan Ymddiriedolaeth Gregynog, ac mae ar agor o 9 tan 5 bob dydd. Os am hoi o fwrlwm yr Eisteddfod rhyw ddydd, ewch draw i weld y tŷ, ymlacio yn y gerddi, neu fynd am dro ar hyd rai o'r llwybrau cerdded ar y stad. Bydd paned a chacen hyfryd yn aros amdanoch yn y caffi wedi i chi orffen. Mae Ben Rogers Jones yn arwerthwr gyda chwmni Rogers Jones, sydd â swyddfeydd ym Mae Colwyn, Caerdydd, Caerfyrddin a'r Canolbarth.